na hong saksak pawlpi, koi-a sa mimal khempeuh Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. A za mai mimal khempeuh zong Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Tuni na i ngak lam mahmah hi, thum Pasian thu tawh hanthotna nei ding sangpupa sam ni, Pu No Hun a pia ni. I mai, a le masa in ah tua kei kong gen ma in ah, Sia Richard zong cingte ciah ding na hia? Thaite ciah ding, kei zong thaite ciah ding ka hi ciang uh a. I lampai kawm ah, i mailam ah, i masuan kawmkawm ah, tu Elijah dan a hopihna khawng kingah thei e maw? Ken ahih manin ah siapa ama i lungsim a suak bangbang a ciah ding tuak i mawk ka hih ciang un ah, ama hun pia pak ding hi. I a um tan ding hi zang le no kei thu dan hi me. Halleluiah. Lungdam e. Ina, masa pen ina, cidam nang pia le hih mun ciang hong tun i biak Pasian i min phatna masa ta hen. Ina, lungdam. Ina, khatvei kei hun khat ngai ina. Tua le, Kawlgam pan a MBC ci, Myanmar Baptist Convention maw. A siapi khat hong kikhawm ina, amah pen thu gen nuam ina, kei la ka hunpi ina, ka piak loh ding a la amah gen nuam ina, tua le ken a gen ma bang ci hiam cih leh, ko Zomite pen hih ka nek ding ka sabak pen ka it mahmah lo, khat lo ngal a kipia mawkmawk hi lo, tua ahih manin ah tuni a ka hunpi kong piak pen kong it mahmah man a kong piak hi ci bang na ina, siapa ina, ama gen ma hong gensak pen hong it mahmah hi kei le pen hong pia lo ding ci pen thei ina, siapa hong lungdam maw. Ina, a masa penpen ah, hih pawlpi recognize te na ngah uh tua lungdampi ina congratulation ci masa. Na pawi a kong kihel lo kei te la zong ka lungsim tawh kong phawk ding hi ci kong gen masa nuam ing. Ina, hih a mimal in bel en leng, kitam khol lo mate, lai cang tawh bang te, a sak mite, a tam a, a teel mite tawm hi ci ven maw. Ina, ei teng pen, Pasian a teel mite i man na tua zong, Pasian min thang pha ding ci kong gen nuam ing. Ina, a nihna lungdam kohna kong gen nuam pen, bang hiam cih leh hiah Sia Sawm Nang maw, ka mangpa, ningkum lam ina, dam lo ina, tua sungah, thu ngetsakte zong, a vette zong, a buaipihte mate, tuate khempeuh tungah lungdam hong ko nuam ing. Ina, kei bang tua a nat a kipan hong veh zo lo tutung pen, Sia Sawm Nang a veh hong pai ing ci tua zong gen nuam ing. Ina, thu bel gen ding le gen ding bel tam mahmah a, kei a hunpi ngai zo lo ka hih teh, tawm lo khat hong gen ziau ning ina, US a kitung tek ina kei bang kum 11 lam tan te, ina, na kisem tek ina warehouse khawng a kisem. Ina, nidang khawng ina US khawng tung leng dollar khawng ngah ding ina sum tampi nei ding hau ding ci khawng kingaihsun a, hiang ina, i tun khit tak ciang ina, bang ci ding a, hau ding gen lo, khat sia la i bil teng i piak zawk le pen tua pen a hau mahmah kei ta mate. Tua ina, nasep i neih zong pen Pasian thupha ina, tua ina, Pasian thupha pen kisang tek ina, nasep khawng kinei tek ina, tua pen Pasian minthang i phat den ding, tua zong tha pen om hi. Ina, hih bang ina, lo pawlpi mite tawh a gal pen, pawlpi thu zong za ina, tua bang ina, tuni ina, maitang kimu thei mate, tua ina, Topa tawh ka lungdam ina, mailam i kalsuan ina zong Topa in thupha pia hen la, pawlpi kalsuannate, tua pawlpi mite nasepna i zong mate, i vai tuamtuamte ah, Pasian thupha piak ding tua gen nuam ing. Tua ciang ina, citizen hi ding, pawlpi mite hong ci zong za ina, tuate zong Pasian ina, i gam mi suan a hong piaksak ding tua zong, thungetna hong ko ni ci tua hong gen nuam ing. Ina, i gam kimu thei lungdam ina, mailam ah zong Pasian ina, le masak le, pen a, prince zong koi zong pawi ding, tua dan in a, pawi ding ciang koi zong kisim in a, Pasian min tawh kimuhna khat le khat ki-itnate kilak in a, Pasian a dingin a nungta ni ci tua, tha pen a mi lungdam na vekpi tung in a, Topa in thupha pia ta hen. Amen. Hello, dam maw? Volume pen cik hong khiatsak un la, kei ngawng zaw ning un te maw? Pasian nasemte na thatang na kem un la, kei ngawng zaw ning in, pen cik mah e tina tawh. Kiza pha lo dingin na ngaingai le te ut zaw e. Kiza beng ngam ngaih sia le cihcih zong hong thei na maw? Pen cik a volume hong hi hong ngaih i mai zaw e. Ngaih luat kha le pen cik hong niamsak le te ci hi. A le nuam hi. Mate nuam lian mataw. Beng hong lo ding maw? Ai mut suak om le kiphong zel ding. Ina hia siapa ina zong tampi tak thapiakna hong nei ina lungdam hang hi. In kei gen kul nawn lo ina pawlpite a dinga kilawm thu tampi hong gen khin ina kei bel kei hun dia pai hong gen kei kigin zong tawm hong gen ni ina ka gen nop mahmah zong pawlkhat om mawk ahih cianga ka niu a amah kei sang lei tawh suak masa zaw ahih cianga Pasian thugenna zong pulpit tungah hong suak masa zaw le cih khat ka lungsim sung suak ahih manin ah tuni in cidam takin no teng tawh hih bang kimuh khop pen lungdam ung. Ko pen lengla tuak e maw? Lengla tuak ka hih manun ah tuni in ah lenglate gelin themcik tuak hong lep ka hih manun ah pawlpi mite in ah tua ni ah hun zangpa pen hun i piakpa pen zai pha kei in na cih uh a le zong kingah maw? Ana ding om lo gen ziahziah ding hi lo. Ina hai le ina mipi le naupang pen kikim hel lian mete. Ina i hai siam mahmah ding kisam te ve. In tua ciang Pasian thu gen thei kiaukiau ka hih cianga dena hia sa sin zong sia, i siapa hong ci ina sia sawm nangte kei bel sia hi lo cia gen gen na ping forum zong forum khaw zong ci om ina hong ci teitei ning a ci om in hong ci teitei ding te bel Pasian min tawh hong ci uh hin phamawh kei in. Thang Cin Khai Pun hong pen Seven Day sung zong sia sem ngei lo, sang sia zong hi lo. I mawk ai. Mi mawkmawk a langte zong hi lo, US te. US citizen ka hi kei. US te hi na. Tuni na kong gen dok a bulpi in ahih leh dena lesson huna Pa Thang Bawi in ah zong hong lep in ah tu laitak pen leitung mite pen i buai mahmah. Pawlpi tawh la kibuai hi. A hiang kha thu a vei ta dingin bang hiam cih leh tu laitak i buai penpen a nungah zan hak lianga ka kikhup thu khat uh zong gupkhiatna kitan thei hiam? Gupkhiatna kitan thei lo hiam? Hotkhiatna i cih in bang hiam ci-a zan hak diktaka kikupna hi-a ko veng lamah na nei. Hih pen tu laitakin ah gam leitung Israel ahi zong Kawlgam ahi zongin buai kawmkal ah Pasian a lunglut ta dingin gupkhiatna i cih in bang hia? Hotkhiatna i cih in bang hia? Cih kibang lo hi maw, dena lesson ah zong i kikupna. Tua ahih manin ah hotkhiatna i cih in bang hia? Gupkhiatna i cih in bang hia? Tatkhiatna i cih in bang ahi hiam? Hihte sungah kei ka kihel kha ding hiam ci-in ah tuni in ah kei tuni a ka na kigin tawm hi loin kei Pasian thugen ding pen doctrine thu hi loin ah doctrine bel siang gen in hi ei pawl bang hi takah i siapa doctrine a amah doctor la hin a hiang zo mahmah ding hi a sia sawm nangte zong a pawlpi doctrine pawlpi upadi lam ahih leh amah hong vik zo mahmah lel dingin hong um ing. Tua ciang tua lam bel tel tekin hong um ing maw? Ahi zong kei Pasian thugen lam ahih leh kha thu i Topa Jesu van a kah khit cianga eite kianga hong nusiat eite hong huh dinga hong sawl ding ahih leh Huhpa Kha Siangtho hi. Tua Kha Siangtho nei lehang bel vantung gam kitan kilkel lo ding hi cih pen kei i kha mit tawh ka muhna le kei i sanna kei i telna tungtawn hi. Ahi zongin Topa Jesu humpa honpa in sang napi-in nipi simin biakinn pai-in sawma khatte pia in vantung gam ngah lo ding, gupna tan ding khawng i kisaksak lai mawk a le bel na sia lo ngel ding hi ve. Maw, i thulupi ding ahih leh tawntung nuntakna i ngah theih nadingin pumpi le lungsim siangtho kisam hi. Kha lam hi nai lo hi. Tua tawntung nuntakna gupkhiatna a tan lo ding dinmunte mi i hih leh pen pumpi le i lungsim a siangtho kul hi. Pumpi le lungsim siangtho napi a ning kikkik a midik om lo ding e maw? Hih pen kei i muhna hi, pawlpi doctrine laibu ciang venvana hong len dih lo in hong gen hi ziau. Na san zawh uh le sang, ko le nin zelzel ning a, na cih uh le no thu, ei thu. Hih ka gen ciangin tuni a ei pawl hi taka a za teng bek ding lo in online ka khah ding ahih ciangin Zomi Pasian thu um khempeuh a dinga gen, a gen nuam ka hi a. Zong nih vei thum vei gen khit khit kha thu vive hi mai. Pawlpi doctrine bangte, thukham thu cihte pen a tuam, department a tuam a ka koih hi. Kha thu i tel kei leh hih pen a mawk napi i khak ding. A nihna, Galati a lian 5 a neu 20 pan 23 dena, i chairman pan hong simsa bel denin, den ka pai kik ning. Tua le Korintu masa a lian 12 a neu 8 pan 10 sungah zong hihte sim le hang in ah kimu thei a, Kha Siangtho neite bangci gamtat a, Kha Siangtho neite bangci, nei lote bangci gamtat ding cih pen i tel ding tuni a i ngaihsut thak ding a deih hi hang. Gentehna in hih i itnate hi leh Jesu gumpa honpa sang le pawlpi khat a ding hi nak leh hih teng bel nei e, mete zaza nei e, nei lua, nei keng, nei kei tawh kici leh a heh nuam ding vive hi ve. Maw, bai, ki-itna, lungdamna, kilemna, lungduaina, mi hehpihna, gitna, diktatna le lungnemna, pumpi kideih, pumpi deihna khamnate ahi hi. Pasian thu um, Kha Siangtho in hong ompih nai lo ding hi guai. Kha Siangtho in hong ompih nai lo, hong ompih nai kei phial zongin Pasian midik, vantung gam ngah dinga mi khat na hih leh pen hihte bel nei khin limlim ding cih ti cia maw? A pa mate pen a tuam. Hih pen Kha Siangtho in hong ompih ta dihdih kei phial leh zong i neih ding. Jesu gumpa honsa midikte, mi siangthote i neih ding lungsim hi. A nihna den a i Lai Siangtho bulphuh Galati a lian 5 neu 19 le 21 ah pumpi a ninsak theite, den a pet zo mahmah ahi ve. Naupangte bel thu tuam cinin ulian khempeuh in zo ing a ci nuam ding vive i hi hi. Puahphatna pan hi na Lai Siangtho mu bel a tuamtuam om ahih manin ah, numei tawh mawhna, thangtatna, lanluat mana khialhna, milim biakna, mibuanna, kilangbawlna, kitotna, hazatna, hehna, huaihamna, kikhenna, pawltuam lungsim neihna le enna, zukhamna kipan a dangdangte ahi hi. A beisa hunah kong hilhkholhsa bangin tu-in ka hong gen kik, ka hong gen kik in ah, hih bangin a gamta mite pen Pasian ukna sungah om kha het lo ding uh hi. A telsiam dingin a zakham mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih a kik hong hial. Hih a san teng, a dang teng gen kei ni ei. Tu laitak a Khristian ten i lelh penpen ahih leh hihte bel thei lo ngah. I lelhpi in bang hiam cih leh hih a san a kei mun ah i ka koih i muh teng ahi ve. Hih teng pen thei tel lua a hiang neih sawm lo. Tua hanga innkuan sung pawlpi sung i buaina hihte hang ahi ve. Kilangbawlna, kilangbawl cihte bang ci? Ei pumpi it bangah midang it lo. Amah hai pian e. Amah tua ci deuh e. Gentehna in panmun len khawng bang hi leh a a len lote khawng, pawlpi sungah hat pha lote khawng langbawl piak. Amau tua lamte, amau hia lamte, amau khuate, amau beh teng e, amau khuapih teng e. Hih in kilangbawlna hong piangsak hi. Kitotna, i kilangbawlna pen hong gahkhiat ciang, Kawlte pau le maih i, maih men maih i nga le maih le. Naupa pa bang tawh ka neu lai ua sakol lam. Ko bel kizuizui napi in hong taisan zelzel mawk hi. Tun bel hong taisan nawn in hong sam keng maw. Kitang khangluite pau le kizang dong muan laitak. Myanmar lamah ko zong neu lai siang gen le. Zu tawmtawm dawn nong e. Seven Day. Ki Seven Day sakin pulpit tunga dingin a dawn ngei lo dan kha pau gamgam kong mawk a. A kidawn luai ve. Neu lai a dawn khamte bang pai thei. Ei guai, na kam na mu hang. Ei bel kam na a kham hi lo. Na kam na mu hang kuamah phin lo ding. In ka lawm Nang Cin Khai pen mi phin nuam sese hi ve. Ka lawm Gin Dau bel mah tai ha tai cia tai lam pang. Myanmar Deng Hau te inn mai ka tun thei tak uh teh. Lawmten en hong ngak maw hong ci le ka, hong et ua le en kei un, min hong phin ding hi ka ci in. Ka lawm Khai pi in en a et le, no ngak maw ci na. Tua le ka lawm a Gin Da la, Gin Da a om puan na man ina. Tua le ken, thum dia kei kithawi. Kei a thum di den, kei tua le ka lawmpa kua thum kua kilai lam hi lo. Kei hat tang ci. Hong taisan bi lo ko. Joseph dan. A puan sua ta hi ve aw. No papa a puan sua ta hi zan hong te a kho teng zong taisan mel zong kinei lo. Yang tua ci zaw min bel hong sam. A zi in na control dei te maw. Tai mawk a tai khit ciang a, kei hong hih sawm uh hi lo. Khawl phot dih un, hi ding hi lo. Ci khawm hi na. Ka lawmpa pen awm puan, a awm puan T-shirt ka lei thak te a kibang bek taka ka lei a thak sitset. A tu sun a ka lei uh. A tua ni sun a lawmten a nang ngak maw cia pa le lawmpan bek tup sawm a tum man tam uh. Zan hawte mi ka tum ngei khe khawng a ci le tum a tam thei lo e maw. A tua a awm a puan bel ga cian hian cian, cian lo hian thei lo in tua hin. Ba tai na mah tai nia, nai se na au la la mah na ciah vilvel. Ka lawm a tua ten amah a buak dekdek a mawk koi ciak hite peuhmah khat peuhmah mi nih le thum in pen vot cip de ci ken thum ci ta na thum thum. A sawtnate pha zo lo khong hoih cianga na lawmpa pha zo lo koi te ci kei hong khuk phei mawk. Zing sawla hong khuk phei, zing sawla paret phawng a thak om laitak hin ka ngal tak paret phawng tung hong tat tak sak hoih cianga ka lawmte ding ka thum thum sakna ka ngal tak ka tu dong mul bo zo nawn lo ai. Kitotna. Mi khat a gik phat kei le pel dih mawk ai ve. Aizawl a ka mawtaw nung zui lai ua. Mawtaw hawm nung, mawtaw nung zui khempeuh in Pu Thang Luai a mi gilo a ci ei ve. Kei bang ka khawl ding cianga maw mi gilo a kisa ka mawtaw tawh hong puak ning ci zeze. Gilo a kisa cia mawtaw sipiling khawng kitan le bang cia ci ka mawtaw sipiling uh kitan ci. He hi tawh lai bo cin tui ciang kotna gua kisui pekte khat. Hi tawh na hen un lai na tai un ci lai tawh dana gilo mah. Hih kitotna cih nopna i kitot ciangin bang hong piang hiam cih leh a kitawngte i heh theih theih nadinga i kalsuan leh kitotna hong piang hi ziau. Tua cianga pel ding hi mai. I pelh theih nadinga hanciam ding. Hazatna Zomite sungah bel tawm kiak hi bel maw. Kihaza Pasian gen le kei bang Pasian thugen lam bel hong se leute hong gen pahpah ning in. Makai hong ut se lo ding maw. Makai ai ke i hi pawlpi upate hong ci lo ka hi koikoi a Zomite sungah i buaina pi pen panmun letna ah Zomi sungah ahi zongin hi kibuai pen hi. Tua ahih manin ah hazatna pen panmun Topa Topa Jesu le Lucifer-te dinmun mahmah zong panmun pana hazatna hong piangkhia ahih manin ah, hazatna a om loh theihtheih nadingah nambat khat kiniamkhiat dih mawk ahi hi. Ka lawm Gin Dau kiangah nung kiho in ah, pawlpi vai zong gen ni, kei bel siang ding. Ka thugente pulpit na ka gen, online ka gen phial zong a, mi khempeuh a za zong a, zak ding vive, thugen sim om lo. Sia sawm nang hi ka nau neute ta ni kua. Khangnote na phone khawng uh e. Nute pate et lo ding, lawmte muh loh ding khawng na lau muak uh leh, ka phone na uh leh ka mante na chep thei maw tun. Sipuai bawl na lam lo buang e. Thusim nei lo ding. Pasian mite gamtat dan ding ahi. Thu khawng gengen i ti phone sungah mante mi muh ding khawng i lau mawk a leh zai lo ding ahi. Hih pan bang teng dawng lo na hiam kici khak ding khawng i sim lau giau khak ding maw. Hih pen sungtawng lamah hi. Hazatna sungtawng lamah hong om takteh, bang ci a, a tuamtuam kuama theih lo a om in, khen hong tua ci kha leh hazatna ai kei leh panmun lampang ai leh diakdiakin panmun lamah tu phadiak ni na. Zomi Khristian sungah i buaina pen pastor sem nuam, sia sem nuam, pulpit tung kan nuam, thugen nuam. Phamawh kei, pulpit tung na ngah kei ua leh na phone uh hong na inn sung ua thugen hi lel lai ko dan a. Mi tamin hiu zaw lai. Tua hazatna pen pawlpi sungah, pawlpi sung hong sukham a bulpi hi. Tua ahih manin ah Zomi sungah, Khristian sungah i lelh takpipi hazatna. Upate haza, sum nei pian khat hong om leh haza, pulpit tung khat leh nih hong kah pian leh, kei zong Zomite pen Christian Fellowship tawh tamzaw kikhang kei. Nidang siate khawng in thu gengen leh phamawh kisa lo. Gam nihna khawng i tun tak cianga hum se dong in, hun zang khawng kiban pai bang ahih cianga, pawlpi lian khawng i tun teh, siate in thu gen teh ei zong gen nuam pian pah maw. Siate in gen khat a nuam leh tua hi zaw khat a muai nong ngai ve maw. Hihte bel pawlpi doctrine lam panin ah, pawlpi lamte in ah, no pawlpi ciatciat ah UPC te le UPC te in tuate na bawl un la, SDA te le SDA, RC, RC. I siate dinmun khawng va tuh se lo ding. Ut se lo, thu en nuam mah zong gengen sak lo ding, ngai ding, ciah ding, i piak ding teng pia ding. Ci hang kei bang leuleu. I piak nading mun a man phat kei leh a sit pawl e. Siang nge. Mun pawlkhat khat te na sawm a khat uh ka puak. Puakna om lo kholkhol dingin maw. Pasian nasepna zat dingin sawm a khat te zong zek siam ding kisam maw. Sia nei in a sum sang lo ci khawng mete. Zan a pa pu ya hin siapa ci, siapa bek ka ngai ka theih te kha sum sang lo dah nei. Siate le pawlpi khat i nei le sia nei kul. Sia nei le sumpi manman a sawm a khat pe ding siate liang ding a tavuan. Sia nei khol lo vai khiat kei le tua bel thu tuam tua bel ong ong tua sawn khol kei nge maw. Sia ciau nei lo sawm a khat kei lo ding khol. Sia nei gige kei ta leuleu le ti lo. Nak ginat kei taktak ei ci ding lo buang dang om lo hi, kha thu hi lo hi. Kha lam thanemna hi lo hi. Leitung ci le sa hi. Tua ciang hehna. Dokhai. Dokhai te la neu lai a. Ko bel kihual kei amah sang ko zaw deuh ci ni mah. In amah pen a neu lai zong a mel hoih zong tua dan mah om tinte ni. Limci hat tua. In naupang pawl ah i ka pa tak pawl ah kei naute gual ah amah zong pau seisei in ah. A neu lai pau seisei in a bang loin a thungette pen kei bangin gen leng minute 1 a man ziau ding e. A hia vet lo. Tua teng bel phit zalzal, phit zalzal in video bang ka khah khah sam hang uh a. I gen nop loh tampi kigen a kha zel e. Tua ciang a edit bawl in a hoih teng. Line a hoih lo pen tai khia zel. Tua mahmah a tuni thugente zong a hoih lo la ding khawng a, a na ciam tehteh na mual i bel a hamsia hi ziau. A hoih, tuni a kikhopna pan a hoih, na sakua lak na neih, i neih a ciahpi neih khak zenzen ding a thupi maw? Zantak a upa pa in ah ciahpih ding bel om khol ken cin ci maw? Tua ding hi lo. Ciahpih ding a tam thei thei lak sawm ding maw hun zang pen. Mipi in hun a kizatna le tampipi ciah sawm ding Lai Siangtho mun a kisimna. Amah bel kisuang lua hiam? A bang kisuang lua, kiniamkhiat lua hi. Mete, kiniamkhiat lua mahmah hi, dina amah a kiniamkhiat lua. Mipi in ah hun a kizat te Lai Siangtho mun a kisat, a kisim le tampipi ciah sawm, ciahpih sawm ding. Heh mahmah hang heh nai lo ding cih pen Pasian sungah kei le kei a ka thangah a kipan ka kisin thu hi. Ka kisin phet le panggui tum nuam om zel hi deuh hi zong a haksa sa mai maw. Haksa te baih ci te kei bang haksa lo, haksa lo. Panggui tum nuam ahih ciangin, a lawm nang panggui tum nuam lawm maw ci. Do phet sa tum. Hei, a langlam nang do ka cih le lawmte a zezen nak hai zin si ta tum nawn buang ken ci na. Hih pen panggui tum i cih pen thuak zawh nai lo. Tua ciang thuak ka gengen sak ko, thugenna ko hih pen ka gen bulpi hi. Ken nei kai te no zong na dawh leu te hong ci nuam hi siang ngen. Ken zong dawh ngam in min na panggui tum ko na no zong na dawh lel leu ci. Kisi lo uh hi e. Tangvalte pau lem i mit a bel aksi suak zaizai phet ven maw? Huaiham na. Huaiham lo lo ding. US tungta. A yang kihau nuam mahmah hi ve. Kei bang siang gen leng, Iowa ka om pen, sum mah zong phot leng uh tina. Israel te dana, Egypt gama saltang phot ka hi ve. Saltang kawmkawm a Pasian thu tawmtawm gengen. Huaiham luat loh ding thupi, naupangte zong hilh ding. I pawl sungah zong huaiham sawm lo ding. Huaiham lampang bel hih takah kong koih hang kizo kim lel in om hi. Kha Siangtho neih zong kul kei, bang, hihte pen zong kizo lel nute maw, huaiham na kizo ni. Hihte pen alman. Kikhenna. Pawltuam lungsim neihna. Sia Sawm nang le Do Khai na heh kei un la. Kimaitang muh mawk hang hi na. Amah va ci lo hi na. Ka lai a te thei ding uh ahih ciangin. Pawltuam lungsim neihna, hih pawltuam na din ma bang uh. A kua teng taikhia hiam thei lo. Ka lungsim sung pana a suak a, a mana hoih ka sak pen pawltuam kikhenna hoih sa lo ka hih ciang at ka hi ve. I mil a la ten thei lo nu thiang. Ai a ka theih theih teh i teng ngaih teng mah na hi zel na i ciang ua. Hun khawng kipia thei kikha lecin khawl phot a gen nuam nawn lo hi loin a khawl phot. Tu laitak in pua teng tawh pua hi lua maw Sia Sawm na. Pawlkhatte a sanggamte a tua dan a tai ai te gen ngam nawn lo in cia hi lo. Kei gen ngam nawn lo. Black a khawl tak kai ve. Hih pen pawlkhat hi loin a lam a limlim a leitungah i Zomi sungah pawl tuamtuam no Seven Day te no, RC te no, Tuiphum te. Ko pawl ma pen AG te mansa lo phalua kisa bang khat bang. AG sia ten thu hong gen le Seven Day te man kei ci zia Tuiphum koi ma gen hak mete. Amau a, amau pawlpi tengin amau a tek mansa ahih ciangin ko pawl, ko pawl, ko pawl hi kei koi vei buaina maw. Pawltuam lungsim neihna pawl kikhenna. Hihte pen hoih het lo hi. Tua ahih manin ah hihte pen pumpi ci le sa pana Satan hong lut a, a kigamtang hi loin Satan mu ta sese kei lecin na lungsim sungah om lel e. Kha Siangtho gah kici hi lel in Kha Siangtho in a ompih ta sese kei leh vantung gam tung ding midik khat Pasian in ka midik a cihte senah i om nak leh tua Kha Siangtho gahte pen Kha Siangtho in a ompih ta kei leh zong hoih sa ding hi mawk ahi ve. Enna zukhamna. Enna. Nungakte mete enna. Tulsate bang nik kibang vive nong ten taktak ciang uh a ko khuata lamate ka nupite uh ko zong nik ci bawk. A sawtnate papi tengte nangawn in nik i deih tang suak e maw. Tulsa nupite. Tulsa hi a full bang hi a ZBC te. Khuaiza bang nupi ni bang awnte nik kibang ngawk hei cia khuata lama nupite na na buai pha mahmah uh ei. A pasalte kiang uah nik deih a kibang. Tua in bang phattuamna i pawlpi sungah hong pia hiam? En pulpit tungah nik kibang vive a hoih. Ka dipa vive tengteng in ka dipa teng zo lote na deih mahmah uh e. Mi leitung ci le sa thanemna i suahsak khak ding zong hoih lo maw? A dangte gen kei ni. I pawlpi sungah i lelh, ai ke, i pawlpi tu, ei pawlpi ciatah i lelh leh mimal thanemna a om khak a kitaisai om leh na ciangpih un la, lam kal a pawlkhat na pai un la, hoih teng na la un ci hi. Korintu nihna a lian 7 a neu 1 ah, Korintu nihna a lian 7 a neu 1 ah, tua ahih manin ka itlawmte aw, pumpi le lungsim a ninsak theite khempeuh panin kisiansuah in Pasian zahtakna tawh nungta in siangtho sinsenin om ni. Halleluiah. Tunin hih ding hi maw kai ve.